Min guden Zureden werd en se wie sei Tochter schließlich do wieder frindlich. Und den Tiritari für d' Roas noch Ibiza kriegt's a. Der Rolli ko sei Kuffern nimmer aufmache, weil er en Nummerer vergessen hat fürs Schloss. Sei preißische Alde macht's mit Gewalt auf und sagt, dass des e fremde Kuffern is. Die tauschen's um und mit viel Sinieren fallt eam schließlich der Nummerer wieder ein. Danach ladt er das Hummerl und sein Alden ein und die ham schon Bollen, dass er ihr 500 Buideln aus Oslo vorführen möcht. Oh, da hat er's schön gepflanzt. Der Sevi verschmeißt des Schmustierche, wo der Lenz zum Einschlafe braucht. Des hat en Lorenz sei Hund in der Reißen und von den holt er's nachher wieder zurück. Statt dass der Hubert sei preißische Tochter von Roßstall anholt, nimmt er en protzerten Sportwagenschleicher und reifelt mit Michi in der Gegend umeinander, als wie e gesenkte Sau. Seiner Alden gefällt des gar net, aber sie is drauf aus, dass ihre Familie zusammenhält. In Michi seiner Werkstatt hat der Plafond en Riss kriegt. Wegen den muss der ganze Häuserblock ausgeräumt werden und das Dorffest davor darf a net aufgebaut werden. Drum radeln d' Lansinger statt den nach Murnau zum Festl von der Radeltour von BR. D' Wirtsleit spickern zuerscht drum, wer das da mitfahren darf und wer das im Wirtshaus bleiben muss. Schließlich kommen se nachher zu dem Entschluss, dass se das Wirtshaus in derer Zeit zusperren.